Jambi walemene mavu nge chize wahele mwane ni umolika. Linga wose amutsiliela kati anonge akale na mwono wa yaye. Jambi katumine mwana hamavu mukuhisa mavu vuno nilinga mavu akovoke. Lelo Yesu Kristu aliye na vavengi vakwa kumukava kwambulula cha mezi chihana kutsiliela kwambula cha mezi chimo chilekesa vyeka hamosi vamo vavyukilila visimutwila vyeni vya kwambulula cha mezi aluka. Jikusonekela kuli ove mukwachilemo Toifil mwakusunga mavize vyasolokele hali etu linga utantekeye vusunga bwa vyose. Munsimbu ize Sazale Angustu wapwile mwangana wa Roma na Helonde mwangana wa Yudea. Njambi watumine kangelu ngambiliyele ku mwana mpwevo Maria ku Nazareta. Kati uwe woma Maria unawana kavumbi kuli njambi ukemita ukasima mwana wa yala ukamuluka Yesu. Vati chikapwa ange kanje sina yala. Spiritu Santu akeza hali obe ngocho vene uze wakulela yukasema akapwa mwana njambi. Maria waile kulimbo lya Yundeya mukuchesa ndumbweni Elisabete chapwile chikomoweso cha mwana. Elizabeta. Maria ndumbwange Maria owe unapuwa kuvezika hakati ka vampwewo bose wavezika na mwana uze ukasema omo unanjihindwisa kakeke muzimo watumbukile na nzolela. Mwono wange usangajala mwangana na chimbembesi change chivyukilila muli njambi movole wange fume hano miyati yose vakanjitumbula wakuvezika. Vatantekele mbunga yose ya Nazareta lisiko lya Sezari Augusto. Wafumine lizi vasoneke vantu wa Galileya yose na Yudeya vose vavasonekele kumembo awo. Maria waile ku Betelema ku Yundeya vakalisonekese naye aliye ni Yosefa. Vuno ni kuze muhela kawakeleko vuno ni tanga ya vangombe elika. Kahaku chifutichize kwakele tunyungi vamo vanyungile matanga vutsiki. Kangelu wa njambi wamene navo na vumpahu bwa njambi bwa batililile. Lelo kwimbo lya Ndaviti na semka mwovole Kristu mwangana. Tunyungi vaile lusi vamoneka keke na semuka wakosele muchikasa vapwile vakwa kuzimbula muzimbu wa kusemuka cha mwovole. Kunima ya semana omunsimbu ya hetele kakeke vamulovwele vamulukile Yesu vamutwalele ku Yerusalema vakamulekese kuli mwangana. Mutembele mwakele yala umo wavuvyuke Spiritu Santu walitavasyanene kati atse noho amone Kristu lizina lyeni Simeoni. Mwangana tava mukwamanda wove aye muchiyulo ngwe kulizi lyove. Meso ange amono vovoke vove kakeke wakuhangula kuli njala. Mubose amibezikise. Muvamanesele vyose vya kulisiko lya Mosesa vafumine ku Yerusalema vahilukile ku Nazareta. Omu Yesu wakele na miaka 12, Yosefa na Maria vamutwalele ku Yerusalema ku chiwano cha Passover. Omu vahilukile Yesu wasalele kuze na visemika vachitanthekeyele. Vamulengeyele mulitangwa lya muchitatu vamuwanene na tumama mutembele na vakuluntu. Kanike iya atuhula chihula echi. Ikeye mukwa Nazareta. Twamwene ngwetu na inetu twechele. Vose vamuvwile vakomokele. Mwana, vika unatulingila ngechize. Iso nange tunakulengeya. Vikanzo mwanjilengeyela kamwatantekele njapande kupanga vipanga vya tata. Yesu wahilukile navo ku Nazareta, wakulile na mangana a njambi na avantu. Mu mwaka wa muchitanu mukusika cha Tibeliu, Pilatu nguvulu wa Yundeya, Helonde mwangana wa Galileya, Anase Kayefase basasendoti bakama. Lizi lya njambi lyezile kuli Yowano, wendanganene ku chifuti cha kulihata na Yundao, kuambulula kumbatiza cha kuechela cha vipi. Litave lyenu vipi? Vamimbatize njambi amiechele vipi? Ngwe mwanasoneka kapolofeto Isaya umo atambeka mumphambo yukisenu njila ya mwangana sungamesenu zinjila zyeni vimbongo vyose vakavisikila na minchinda vakaisalamesa na zinjila za kuhenga zikasungama na nsitu yose ikamona wowole wa njambi. Bika tukalinga ewa tuleke bika enu mbuto ya mambwambwa bika uyanga tulipanga tukwase tuleke njila ituya uzyali na vivali vikovelo napande kuhana ko uze kesi nacho uze ali na vyakulya ngechize nawa. Mulongisi etu bakwa milambo vikatukalinga kati musine vyeka vya kuhyana vati etu tunapande kulinga vika kati musine zimbongo za umosi chipwe kati muvangele umosi vyukililenu feto yenu. Tuleke yove ni Kristu. Angenji mimbatiza mumema bunoni kukayiza umosi na njihyana ange kanjifila kuzitula mukole wa zinkhaku zyeni ikeye akamimbatiza musipilitu sandu na mutuhya lisehwa lyeni lili mulivoko lyeni mukupekula nalyo bwino hachizungwilo cheni. Ka Spiritu Santu wasulukile ngwe livembe hali Yesu. Na lizi lya mwilu ngwalyo, yove mwanange injalema wanjia kumutima. Omo Yesu wasangumukile vipanga vyeni wakele ngwe miaka 30. Ikeye wafumine kuyundao wa kusula na Spiritu Santu wamutwalele kumpambo linga Satana akamweseke wakele 40 amatangwa na kulya chai. Kaha Satana wamulekele ngwenyi, ngau mwana njambi sikaliwe lihimpuke mbolo. Vanasoneka muntu kakayoya na mbolo lika unonena lizi ya njambi. Kaha Satana wamukandusile wamulekesele vwangana vwa hamavu. Angenjika kuhana ngolo yose na vupite vyose vananjihana vyo njihasa kuhana wose njazange vyose vikapwa vyove ngau njilemesa. Vanasoneka ukalemesa mwanga na njambi yove kahaikeyeluka wakasingimika. Kaha Satana wamutwaile ku Yerusalema wammesele hakasongwa katembele. Ngau mwana njambi limbile hamavu hano momu vanasoneka ngwavo akasika tungelo tweni omo yove hamavoko avo kutina unsunsuka chiliato chove haliwe. Visoneka ngwavyo katuka mweseke mwanga na njambi yove. Kahaikeye wezile ku Nazareta kuziwa kulilile. Tambukeni. Mwane. Musapalalo ikeye waile msinangonga. Kahawa tandele mutamba wa mukanda wa kaprofeta Isaya. Pilitu wa mwangana ali halianga wanjihangwile kuneha zimphande achili ku Bahutu na njitumu kuzimbwila vinzinda na kuimwisa tupuputu kwechela vase vali mu vundungo kuzimbula nsimbu inaheta njambi ovola mbunga yeni. Ikeye andeka mwachili. Lelo munapwisa muchisoneka echi ngwe omo mumunevu. Chisoneka chinapumo. Unoni Mesia likapwisa mu vyalitavasiano. Bati tutantekeya. Chili vene mukanjileka chisimo chino. Chimbanda likangwise owe ivene. Vilinge kuno kuchifuti chowe nawa. Vize walingile ku Kapenama. Hange njimileka kaprofeta naumwe wahi batambula mu chifuti chenu. Na mezi ano Yesu walekesele iveni mukupwa Mesia mwana Njambi vamutumine mukuovola bantu benu. Vayundeya kavamutambwile ngwe Mesia. Vahyangele kumusekula vunoni wahitile hakati kavo wafumineko wasikumukile ku Kapenama. Limbo lya Galilea. Vwangana vwa Roma vakele chifuti chose. Kaha vantu valavele ngwavo Mesia akeza kwa kuvovola. Chiyulo chikalenene. Lowe mulongisi. Simoni, njikovele muwate wowe. Mwomuwika chahi. Ikeka sulukani. Handeka netu, handeka netu. Handeka netu. Yesu ahandeka netu. Bamala babali bakandukile kutembele mukubundila. Umo Kafariseu mukwabo mukwa milambo. Kafariseu wamene na kubundila. Njikusansela njambi momu kati ndi mukwa kwiba ni buhenge chipwe mukwa upangala. Njikusansela kati ngwe uze mukwa milambo. Nje kuzilila lubali musimano. Njihana chimo chakulikuma. Unoni mukwa milambo kahasele kwanduka meso kwilo. Waliwetiele hantulo ngweni. Njambi njibwileko ngozi njimukwa bupi. Chili njikumileka ngwange mukwa milambo wanamwechela kumeso anjambi katika Fariseu. Wose alihaka kubukama wakamukehesa. Unoni owalikehesa wakamuhaka kubukama. Swene sabwato wowe kuze kwa loba. Kahatenu manda nove na usamba bobe mulawule. Mulongisi unatebutsiki bose kulavula chahi. Vunoni omo unahandeka ngechize njita manda. Jango Yohano. Yango, Yohano, nenu watu wenu, ukwasenu, wazi. Katuasa, bunasuru. Banapumo. Banapumo. Vumakuli yange mwangana. Ange muntu wa bupi. Kati wiwe boma. Wobuno ukapwa kukwata bantu. Twayenu kuli yange zendekenu matitwi njihalaka nenu miono yenu ikayoya. Lenge yenu mwangana ngamu muwana. Mukwa bupi aseze njila yenu. Mukwa buhenge bisingane kabeni. Momwe ikeye akamyechela. Na nzolela mukafuma mchiyulo. Alina kwiza ali kuno talenu. Yesu, Yesu, ndikulambelela obola mwanange mwangana mwesangozi ike mwana mpwebolika akuta njalambelela tuye nange. Jai, jilinyenga. Yesu. Mwana obe nazi. Kati ukatise nawe mulongisi. Kati wiwe woma. Tsilela ike yaka yoyo. Kati mulile ikeye katsile nako satulo. Kanike katuka. Muhenu vyakulya nchimileka kati muvileke umosi evi. Kunima yevi wamwene mukwa kutambula milambu Mateu Levi na tuma makumbela. Njikave. Kaha Yesu wakandukile kumunchinda mukuvundila vutsiki vose kuli Njambi. Kaha omo litangwa lya chele wahangwile 12 vaze wavalukile vapostola. Simoni wakuluka Petulo. Anduleu na mwanaye. Tiango. Yohano. Filipo. Bartolomeu. Mateu. Tomasa. Tiango mwana Alfeo. Simoni wa kusana Zelote. Kaha Yundasa mwanaye ya Tiango. Na Yundasa Isakalioto uze wa mwendele vungungu. Mwavezika inu vahutu, Mwang'ana wa Njambi unapu wenu. Mwavezika inu vakwanzala, momu mukakuta. Mwavezika inu vakwakulila vovuno, momu mukazola. Mwavezika omo wakamizinda na kumisahula na kumihandeka vya kupihya omo mwana muntu. Zoleleni na kuchina omo visoloka evi. Momu chilungiso chenu chakama mwilu, momu ngechile vakukwavo valingile vaprofeto. 51, 52, 53, 54, 20 evilika njili nave. Ngowe vati muve apwa. Ngongo yenu vakwakufuka, vovuno munatambula kulembeseka chenu. Kahyanga kupwa fumbelo napande kuzaluka. Ngongo yenu mukuzolela vovuno, mukalinyenga na kulila. Ngongo yenu omu vakamisangala, mukemo visemi venu vahandekele vaprofeto va makuli. Enu vakwakunjivwa njimileka, lemenu vitozi venu. Lingenu ngozi na vaze va mizinda, sangalenu vaze va misinga, vundilenu vaze va mikwita vingamba. Owakuveta kulitama muhane likwavo. Nowa kusina kamiliti muhane chikovelo nawo. Hana kuli wose akuvundila. Ngao mwatambula vyo kati ukavivundile nawa. Linga kuva kwenu vikauhyanga valinge kulio. Ngamule malika vazi va milema enu, momu vikaukatambula chivezikiso. Na vakwa vipi valema vaze va valema, ngamulinga ngozi na vaze va milinga mwachili, momu vikaukatambula chivezikiso. Na vakuvopi vekulinga ngechizi. Vati ke ya mukwata. Vati ahandikaneni. Kachavyukile. Chahi lemenu vitozi venu, kahalingenu ngozi nao, umwisenu kati mukatale, mukatambula chivezikiso chakama, mukapa vana wa njambi wa kwilu, momwike wavyuka kuva kwa kuzela. Iwenu chikeketima, ngwe iswenu wa chikeketima. Rovole Yesu. Kati muhise kutina nenu vamihise. Kati mpayese nenu wakamipayesa. Echelenu nenu wakamiechela. Tutwamenene njila yove mwangana. Hanenu kahanenu wakamihya. Kuchiseteko chimwe kuhana wakamihana nawa. Kapuputa kahasa kutwamena mukwawu. Vosi vavali vakawa muchina. Vazinzwa mwana kachiswaswa akali halisole mwanoko. Unonika umwono mukambo uli halisolo. Tutwamene mulongisi. Tukuhyanga wovuno mwangana. Davezika lizimo lizelya kwamba tele. Vavezika vazewebwalizya njana na kulinyunga. Njihanga kutanthekeya yala owu. Ikei ahasa kupwa Mesiyani. Kafariseu walanyene Yesu kukalyaneni. Kaha Yesu waile kunzivo watumamene kumesa. Vanike tuomu yenu munanjivu yenu vakevo valingabize kavyasungamene. Vika apanga kuno kanditanthekeya. Ika apanga kuno. Ngayalo uchili ka profeta nga watandikele mpwepo uze na mkwatele. Nga watandikele mwono wa vupi wa ambata. Njitantheke mpwepo usimoni. Ivo vinjikuleka. Wakele vanthu avali valivalele zimbongo. Umwe vita 5 mukwavo 50. Na umwe wahi wavo wafetele kahawechilele makongo avosi. Iye yakalema kuhyana. Ange njimona uzeyechelele vya kuhyana. Mukemo. Wamona mpwevo. Njengilile kunjiwo yove. Kawanjitanesele. Unonike watanesele vilyato vyange na mazi enu. Owe kawanjitambwile na kutsemba. Unonike kavyanine kunjitsemba ku vilyato. Kawahele mazi akumutwe wangu. Ikeye na wavesa vilyato vyange. Ange njikuleka ngwange. Chilemo chakama chimwesa vipi vyenu vya vingi vanavyechela. Uze wose vechela kavundende, kavundende amulema. Vipi vyove vanavyechela. Wacha kuandika ngati. Ngati hasa kwechela vipi? Lutsile lolove lunakuovola enda mchiyo. Yesu waile na kulongesa zimphande zya chili zya vwangana vwa njambi na vandongisi 12 na vamphwevo va Mosi vaile nene. Maria Mandalena, Yohana khwevo ya Kusa, kasongo ka Helonde na Suzana. Helonde nguvulu wa Galileya wa sokele Yohano Batista mukamenga mumu wa muhisile kwamba tampwevo ya mwanaye. Mukemo mukweta kumbele naini umo chivimbi wa mtuhisile mukwakutsa wapwile mwana ntuluwe omo Yesu wa mumweni kaha wakele na ngozi kaha wakwatele kubuhango ngweni mukwenze hinduka kaha mutsi wahindukile kaha Yesu wamuhele kuli naye. Muhulenu handekenu yove uze yambele Yohano ngweni ambele akeza ni nitulavelela weka. Mulongisi. Mulongisi. Yohana natutumukuhula. Yowe vene uze akezani. Nitukalavelela weka. Amene mukaleka Yohano vimunamono na kwiwa. Tupuputa vemuka, vilema venda. Vavezi kavazeka wawana chowa muliange. Jizundulenu. Londa hachitsili change, mona vovuno. Jasa kumona Yesu. Mukwa kukuva wakuvile mbuto yeni. Mukukuva mbuto imo yawilile kumukulo wa njila. Omovezile tuzila vailile. Ikwavo yawilile hamawe. Ikwavo yawililile muzimbimbo, yakulile hamo na zimbimbo. Ikwavo halivu lya wilo, yakulile yemine mihako. Chita kwimo ikwavo 51. Mulongisi, mwamuvika ulongesela na visimo mu chivunga. Kuli yenu vanahana kutanthekeya bwang'ana wa Njambi. Kuva kwenu na visimo, linga mukutala kati vamone na mukwiwa kati vevwe. Chisimo chikecho echi. Mbuto ikeyo lizi la Njambi. Mbuto ya kumukulo wa njila vaseve lizi la Njambi. Unoni Satana Yesu afumisa muzimbu muli wakewo linga kati vatsilele na kuovoka. Mbuto yahaliwe wakewo we walizi ya Njambi vatambula na nzolela. Unoni omo kwiza vyeseko vatanguka na kutsilela kaundende mwomu kavesi na mizi. Mbuto ya mukati kazimbimbo vazeve walizi kahava nyunga unoni omo vyuma vya mavu kavemi mihako. Mbuto ya livu lya wilo inapu vazeve walizi vatambula muzimbu na mitima ya busunga kahava kakatela noho vema mihako. Na umo wahi aswameka ndeya ahaka mwinsi lya muhela unoni hamesa linga itwecheke kuvose vakovela. Na chimo chahe chavanda kachika soloka vyose vya kusweka vikatuhuka kumutanda. Chili chili njikumileka Njambi akahana vyeka vaze vali navyo. Unoni vaze kavesi navyo vya vindende vali navyo vakawatambulavyo. Mulongisi, noko na vana vanoko vali kumbanza vahyanga kumona. Nana na vana vanana ava vaiwalizya Njambi na kulilinga. Litangwa limo Yesu na vandongisi veni vengilile muvwato wavalekele ngweni. Tatu yenu musinya lya chisali kaha Yesu waile mutulo. Mwangana Yesu linakutsa anzimba tuvombelesa rovole mwangana. Kovoka! Kuchilela chenu chili. Vahetele kuchifuti cha Vangelesene chalisungama na Galileya. Yesu mwana Njambi mukwa kuhyana vika uhyanga kulyange njikuvundila kati unjiyandese. Lizina lyove iya? Mbunga mwangana tukuvundila kati ututume mungehena muvutanga tutave kukovela muvutanga bwa vangulu. Hey! Hilukenu! Maneni! Maneni! Kahava ndemoni vatuhukile ku muntu. Hilukenu! Vakovelele mu vangulu. Fuma kuno! Ove chilozi! Twechele! Fuma kumwela uno! Twechele! Fuma kuno! Njikakukava kwose kukuya njechele njiyenove. Ya kunzivo ambula vize vyana kulingila Njambi. Yesu na vandongisi veni vaile ku Betsaida. Vivunga mukuchibwa vamukavele. Chingwezi Petulu ngweni. Mulongisi, sandula chivunga linga vaye kumembo na kuchifuti cha kulihata na kulanda vyakulya muhela uno mumpambo. Yenu vene vahyenu yakulya. Unoni tuli na zimbolo 5 na vansi vavali. Wakusangazala mwang'ana Njambi yetu, mwang'ana wa vyose, uze atuhula mbolo kumavu. Eti chipupu. Chakaluwa. Vivunga ngwavo yangeya. Vamungwa yove Yohana wakumbatiza, vakwawo ngwayove Eliya, kahaveka ngwavo umu wa vaprofeto valaza na sanguka. Kaha enu ngwenu yangeya nzo. Yove Umesiya. Kati muchambulule kumusi. Mwana muntu napande kuyanda na kumuyana. Vakamutsiha. Kahalya muchitatu akasanguka. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Umosi wenu ahyanga kunjikava. Njikakukava mwangana. Hakatete njitave njikalisike na wabusoko. Wose akwata kulitemo na kutala kunima kafila wang'ana wa njambi. Nga umosi nazange kunjikava alivyani ivene alitwike chilindakano cheni na kunjikava. Wose nazange kuovola mwono weni akuzimbalesa. Wose azimbalesa mwono weni omo yange akawohela. Vikawana umosi nga afuka mavu ose na kuzimbalesa mwono weni. Nga umosi ebwa nsoni muvilongesa kaha mwana muntu akamwila nsoni mu mphaho bweni no waise no watungelo vakulela. The sky and goes across Njimileka kulivamo kavakatsa kuvanga vanamono bwang'ana wa njambi. thinking high from its Kaha Yesu waile na Yohano, Tiango na Petulu kumuchinda mukuvundila. Kaha omo wavundilile chihanga cheni cha alulukile na buzalo bwavukile. Haze vamala vavali vahandekeleneni Mose na Eliya muvumpahu wa mwilu. Ukapwisamo chizango cha njambi. Ukatsila ku Yerusalema. Mukuhiluka Petulu walekele Yesu. Mulongisi, chavyuka tukale kuno. Tutunge zinsingi zitatu. Imo yove. Omo Petulu wahandekele Imo ya liselo Mosesa. lya vafikile Na imo ya vandongisi Eliya. vakele na vomo. Kaha muliselwa mwafumine lizingwali ou mwanange injalema muhalaka neno. Mulongisi, mulongisi, ndikulambelela tala mwanange mukwase mwanange umulika. Njalambelele bandongisi bove kumbila unoni kabahasele. Eni muyati wazimphata. Simbwi ingahinjika mikwasa enu. Neha mwana we kuno. Changa cheni chetangu kile nawa. Chabyuka wati. Tulongese kuvundila ngwe Yohana walongesele vandongisi benzi. Omo muvundila ngwenu. Tatetu uli mwilu, valemese lizina lyove. Uvwang'ana wove wize, tizango chowa chilinge ngwe mwilu ngechize hamawe. Tuhele mbolo yetu ya litangwa lya ngongo. Twechele kumakongo yetu, ngwe yetu tunechela waka makongo yetu. Katu tutwamene kuvyeseko, unoni tuhele kuvupi. Vundilenu vakumihya, lenge yenu mukawana, totenu vakamisokolwela. Wose avundila akatambula, alengeya awana, no watota vakamusokolwela. Chitava umo wenu vaise ahana kumwaneni, linoka omo avundila insi, ni linyewe omo navundila liyaki. Enu mutanthekeya kuhana ku vana venu. Iswenu wa mwilu kakapulakana kuhana Sipilitu Sandu ni njimileka katume mitima yenu ngwenu vika mukalya, chipwe mivila yenu ngwenu vika mukazala. Mwomu mwono wenu wahyana kulya, chipwe mivila yenu yahyana kuzala. Talenu makololo, kave kukuva chipwe kutya chipwe chisete. Njambi ya valisa seho yene kati yahyana tuzila ni. Iya hakuma mutima awezelela mwono wenu. Ngaka mukulinga chuma cha chindeni, vikanzo mwe 10 na mitima na vyeka. Taleni zinsani omo zikula. Kaze kupanga chipwe Solomone kumphaho weni kazelele ngwe imo yao. Nganjambi azikamwila ulilelo mene vaumbila mucholi. Kakahyana kuzika enuni enu wakalutilelo lwalundeni. Tuwezelele kulutilelo. Ngamwatsilele ngwe mbuto ya musalata kahanga mwahandekele na linongo eli. Tukuka liumbile mumema akalunga kahali kamyononoka. Vyeseko chili viza ngongo yauze kuvikeza chamuvyukila kumuhakaliwe kunsingo na kumumbila mumema akalunga kuhyana kususisa umo wa mundeni. Vang'ana wa njambi unalifu na vika unalifu na muntu uze akuwa kambuto kamusalata mwihya kakula kahaka pwa muti tuzila vatungilako maswa avo. Ange kanjivivu vyahandeka ike. Mwomuvika uliana kunwa na vakwa milambu na vakwa vipi. Vakanguleka vahyanga chimbanda, vazelika vavavala. Ange kanjezile kusana vakwa uvyuke, vunoni vakwa vupi. Tuleke nawa ve mwangana, kulivyeka nawa. Kati mwiwe woma inu kautanga, momu iswenu amihya wangana. Landesenu vyose vimwafuka, kahahanenu zimbongo vahutu, kahanyunga ufuko wove mwilu muze kawukapola. Momuze mwizi ke kuhetamo, chipwe tunthembuluka wakapihisa. Momukuze kwakala ufuko wenu na mitima yenu. Pwevo vanakukangwisa. Talenu, talenu nakanguka. Echi chikoma weso, talenu nakanguka. Twayenu mumone. Vi, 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 visangala kuli mwangana. Miaka 13 ndiambia kunyunge mulongisi. Matangwa 51 akupanga. Izenu linga la mikangwisa. Muno ni ketu ya sapalala. Heno vakwasiwe mbulu. Umo wenu wekuzitula ngombe ni chumulu chene linga akamemema kulisima sapalalo ni. Pwevo wikeye mwana Abilahama, Satana namukutile miaka 13. Kahakachita wakumkangwisa sapalalo ni. Mulongisi, vika njilinga njiwane mwono wa yaye. Vika nzo njitumbwila wakuvyuka. Wahi wakuvyuka kuvanga njambilika. Watanteke ya masiko. Kati ulinge vupangala. Kati utsihe, kati uvangele. Singimika isona noko. Fume kubunike bwange njanyunga masiko aa. Unoni wazela chimo chuwa pande kulinga. Landesa vyose vyuli nayo kahahana vahutu. Ukawana ufuko mwilu. Kahawize wakunjikawe. Etuwa kwa kulandesa fumbelo. Chachikalo fumbelo kukovela muwangana wa njama. Chachasi kuli kamelo kukovela muliso ya ndogo. Unoni chachikalo fumbelo muwangana wa njama. Iya akovoka. Vizeka vitawa ku bantu vitawa kuli njama. Kulihi mpundu vukakala vwangana bwa njambi. Vwangana wa njambi kavukwiza uvumone na meso. Na umosi akahandeka taleno vwouno chipwe vwovuze. Vwangana wa njambi vuli mukati kenu. Ukeza nsimbwize mukahyanga kumona matangwa a mwana muntu kahaka mukalimona. Ngwe muhyato uhyatuka kumutamba umo walilu utwacheke kukwavo ngechise mwali kafa mwana muntu. Unoni hakatete na pande kuyanda na bantu bakamuyana. Unone lilu na mavu chachasi kunonga, unone pondu ya mezi alisiko kuwa chachikalo. Vapolofeto na amyangana vahyangele kumona vimu kumona enu. Na kwiwa evi vimuli na kwiwa vinsa kavavwile. Vika tukalinga. Vika vihandeka visoneka, we kutanda vati. Lema mwangana njambi yobe, na mutima wobe wose, na mwono wobe wose, na ngolo yobe yose, na mana wobe wose. Kahalema mkwenu ngwe owe ibene. Mwachili linga omo kahauka yoye. Mkwetu iyanzo. Kati base maswalale. Vati nzo sezale. Muntu wafumine ku Yerusalema kuya ku Yeriko. Mihuza vamukwatele, vamuvetele vamusezele muhehi na kutsa. Kahomu wahitile sasendote kuze omo wamumwene wongolokele. Kahana wa Kalevi wahitile njila ize wamwene yalauze wongolokele. Uno ni mkwa Samaria omo wendele bungenzi munjila ize wamwene wamuswenene wamubwile chikeketima. Wamuswenene wakutile zimbando na mazi na vinyo wamuhakele hachimuna cheni wamutwalele kunjiwa ya wangenzi na kumunyunga. Halakacha wahanene zimbongo zibali kuli benyanzibo ngweni munyunge omwe njikahiluka njakufeta yose unasandula. Iye hakati ka batatu mukwawo wauze wali wanene na mihuza. Uze mkwa chikeketima. Nove kalingengechize. Ah! Tabenu banika wandende beze kulyange kati mbabindi. Wang'ana wa Njambi unapu wabo. Mwabusunga njukumileka. Wose katambula wang'ana wa Njambi ngwe kanika wa mundende kakakobela na hamu hai. Wose atambula kanike na tambula ange. Wose anjitambula ange atambula uze wanjituma. Mumu wa mundende akapwa wakama. Hey, bikavisoloka, bikavihita. Yesu mukwa Nazareta alina kuhita. Yesu. Yesu. Mwana Davidi, njiwileko chikeketima. Vikawuhyanga njikulingilevyo. Njihanga kumona nawa. Mona. Kuchilela chove chinakukangwisa. Jinamono. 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 Omu Yesu waile ku Yerusalema, chivunga cha kama cha mukavela. Vantu vamuvundilile linga avaleke njila ya vovoke na kuvalongesa vya bwangana bwa Njambi. Chili ala ou kaprofeta. Mwovole na mwang'ana wange njovole. Mwangana, twavole, twavole. Mwangana lenu, mwangana. Kuleke njila ya kusunga mwangana. Vantu vaputukile kutava ngwavo mwangani. Mu Yeriko mwakele mukwa milambu lizina lye ni Sangeo. Wahyangele kumona Yesu kaha walondele kumuti amone mwangana. Suluka Sangeo. Lelo njikakala kunjivo yo. Kunjivo yange. Iye wahyangele kukala kunzivo yenu. Bati Sangeo watanthekele Yesu. Ibwenu njikahana mutamba bufuko bwange ku Bahutu nga njili nebi njatambula njikasinsisilamo kwihana biwana. Kanchitava mukwa kufwetesa milambu kumuhilisilayo. Kachitava. Lelo wowoke uneza kunjiwo ino. Momu yalo mwana Abilahama, mwana muntu wezile kulengeya bakwa kuzimbala. Halakanenu. Tukuya ku Yerusalema, kuze vyose vasonekele vaprofete kuli mwana muntu vakabilinga. Vakamuhana kuva kwa vifuti. Vakamutsopa kulinganeni yansoni na kumuzekwila, vakamuveta na kumutsiha. Vunoni mulitango lya mchitatu akasanguka. Yesu watanthekele ngweni vakamutsiha omo vipi vya vakwamavu, waile ku Yerusalema. Vantu vavengi vamusangazyalele mukuheta cheni ngwe mwangana. Mulongisi, kanda andongisiwe vaholoke kulu. Njikumileka nga vakaholoka, mawe yakeo akatambakana. Chiyulo kasingimika chihindu. Yesu mukuheta muhehi na Yerusalema, kaha omo waimwene walilile. Ambanga kulitangwa lyo watanthekele njila ya chiyulo unonika muhasa. Kukeza matangwa omo vitozi venu vakamizengeleka kumitamba yose hambanza mukati ka chimphaka chove vakakunongesa. Yove na vana vove. Kawakaseza liwe helu lya likwavo mwomo kawatanthekele litangwa lya kukuhindwisa. Tembele ya kulela mu Yerusalema inapu mwakulandesela kati mwakulemesela. 53, 54, 10, 15, 12, 13, 14, 15, 51, 52, 53, 54, 20, 21, 22, 23. Vanasoneka njiwa yanga ikapwa ya kuvungilila vunonenu munaikwisa china cha bezi. Ike buntu na tusitu vanisenu vanisenu. Tsaneni tunyungi, tsaneni tunyungi. Kulusa cha vilongesa cha kulileha vasasendote na vakuluntu momu vantu vahandekele Yesu mwangana. Njatandikiya vavengi vanamutava ngwe mwangana. Mwangana? Mwangana wakakutsiha na vikoi na vezi. Etu twamona veka ngwe ikeye. Veza vahandeka vihandeka vyavo vaya. Kati mupwe tupuputwa vakwakukava valibweselela. Bantu banakomoka. Singanyekeno ikeye mwangana. Njecheno njiminangule. Ngayalo wakavindika chilo kulutwe njikamihisa. Amosi ali mu busunga. Fimbu yakulisamuka Galileya. Kahangechize basasendoti hakati kabakwa kusoneka na Bafariseo. Vapwile bakwa kuhisa ikeye. Vakwa kumukava valivwezelelele. Mutembele Yesu wa mwene ntuluwe wambilile tumbongo tubali. Kaukuhana na wandu. Nchimileka. Mumu boswambililemo bya kukulana chabo. Uno ndi kubuhutu weni wahanene byose byakele nabyo. Tuleke. Ngolo ikauli nayo. Iya nakuheyo. Njechenu ndimihulelizilimu. Njilekeni kumbatiza cha Yohanu chafumile kuli njami ni ku bantu. Vikatukahandeka. Ngatukahandeka ngwe tuchanjambi. Ikeya kahandeka ngweni. Vikanzo kama mutsililele Yohanu. Ngatuhandeka ngwe tuya bantu batwasamabwe. Batava Yohanu ka profeto. Katutandekeya kuchafumine. Chipwe yange kanchikumileka ngolo ya yumevi. Yala umo wakele na lihya la vinyu. Walisezele kuwa ndimi. Kahawa katokele ko nsimbu ya kama. Omo nsimbu ya kuhela mihako ya hetele, watumine mukwamanda kulihya. Akamutambwele mutamba weni wa mihako. Vandimi vavetele mukwamanda wamusekwile. Kahawa tumine ko weka. Vunonino unao wamuvetele. Valingile nenu vyansoni wamusekwile wangoji. Kahawa tumine ko wa mchitatu. Vunono kupangamo vamutwile mbandu nawa na kumbila hambanza. Vavena lihya ngweni njikalingavika njikatuma mwanange injalema. Chili wakamusingimika. Vunoni vandimi omo vamwene valihandekesele. Omwaneni waivene. Tumutsihenu linga uswana upwe wetu. Tulekese nawa. Kahava mbilile hambanza ya lihya na kumutsiha. Vavena lihya akawalinga vika vandimi vaze. Ikeye akawatsiha na kuhana lihya kuweka. Kahavika wena langu lukatisoneka ichi. Liwe liwa vyanene vawa kutunga ngwavo kalesi na seho. Likeyo linapula seho ya kama kuwosi. Wosa wila hali kelyo likamusanyona. Kahangali welize likawila umosi. Hakapwa mpumputa. Mulongisi, twatandekeyange chize iwe kuhandeka na kulongesa vya usunga. Twatandekeyaka we kutala mivila ya bantu. Unoni? We kulongesa usunga wa njambi ku bantu. Tuleke kusebuka lisiko lyetu kufetea mwangana wa Roma nicha. Zangama mwangana kuonga. Njileke senu lumbongo. Hizi na chihanga cheya chiliho. Sezale! Ngocho wenu muhyenu Sezale. Vyuma vya Sezale. Na kuli njambi vyuma vya njambi. Kwanya chowe chika. Kahalitango lya mbolo ya pasovala lya hetele. Yesu watumine Simoni na Yohano vakavyukise kulya cha pasovala. Njanga kulya hamulika nenu pasovala simbukanda njiyanda. Njikumileka ngwange kanjika ilya noho inakwisa muwang'ana wa Njambi. Wakusangazala mwang'ana Njambi yetu, mwang'ana wa vyuma vyose, mukwakwimisa mihako kuvinyu. Tambulenu lisumwi nyenu. Njikumileka kanjikana konawa kuvinyu noho wang'ana wa Njambi ukeza. Wavezika mwang'ana Njambi yetu, mwang'ana wa vyuma vyose, uzatuhula mbolo kumawe. Omuvila wange vanamihewo, lingenu ngechizemu kunjivuluka ange. Nganza ili tawasano lali hamaninga ange akumimwanyina enu. Vunone talene mukwa kunjenda mungungu na tumama hamonange kumesa. Miya mwangana. Mwabusunga mwana muntu akatsa ngwemba muhangwile unone ngongo yauze amwenda mungungu. Katimo. Kati yange mwangana. Katimo. Kachihasa. Iyanzo chingungu mwangana. Wakama mukati kenu napande kupwawa mundene. Nantwama apwengwemu kwa manda. Iye wakama uze atumama kukulya ni uze apanga. Njimona uze atumama mukemu. Vunoni ange mukati kenu ngwemu kwa kupangela. Munatoko hamonange mvyeseko vyange. Ngocho wene ngwe tata wanje hana mphoko ya wangana nenu mukemo nji mihana yo. Mukalya na kunwa kumesa muwang'ana wange. Mukatuma mamuwang'ana na kusomphela miyati 12 ya Israeli. Kakwakele chingungu. Simon, Simon, tala. Satana wawundile linga amiseteke. Kutepesa vyavyuka kuvya vipingwe ndimi atepesa tiliku kumuzungu. Vunoni ange nja kuwundilile kutsilela cho. Omo ukaluluka kulyange kolesa mwano. Mwangana, ange njiya hamonove kukamenga na kutsa nove. Chikuleka Petro. Lelo wene ndemba kanda atambeke ukanjivyana lutatu. Muzenja mitumine na nkhombe yahi mwazelele imosi ni kwahi na vimo vyahi. Wowuno owali na nkhombe ni mkopyo awambate. Kahano ukesi na mkwale alandise vyeni aulande. Njimileka vanasoneka kuvisoneka vakamutanda hamuna kwa vupi. Na vize vivanjisonekelele vikapwamo. Tala, tulina mikwale ivali mwangana. Vinapumo. Vakuluntu va vasasendote valikungulwile vakwate Yesu. Satana wasulisile mutima wa Yunda Isakalioto uze wali 12. Wavalekele vasasendote kukwata Yesu. Yesu wafumine ku Yerusalema waile kumunchinda wa Oliveta mukuvundila. Vundileni kutina mukovele muvyeseko. Yundasa wendele vungungu Yesu na 30 azimbongo zya palata. Yesu watantekeyele ola ili muhyehi ya kutsila vipi vya kwa mavu kaha wavundilile. Tata, ngauwe uhyanga njifumise nganza iyi kati chizango change bunoni chizango chove chilingi. Kangelu wa mwilu wa solokele wa mkolesele. Matukuta eni amaninga aholomokele. Vika munakosela. Hindukenu nakubundila linga kati muwe mucheseko. Yundas nakutswemba wenda ungungu mwana muntu ni? Mwangana, ukalwana mukwale ni? Yeni, mkwateni. Vinapumwevi. Chikomo weso. Neza na mikwale na zimbweti ngwe mukwata mwizi ni? Njakele nenu matangwa ose mutembele kamwanjikwate. Munoni eyi ola yenu na kusika changolo ya milima. Mkwatieni. Munyungenu wino. Maswala ale vamutwalele vamutsopele mwangana wa Yundeya. Chikovelo cha mwangana chino. Tuleke vika ikasololoka. Ukatuovolani mwangana, ukatuovolani. Yalo unawa wakele na Yesu. Mbwevo angeka njimwizi. Njava mwene hamo. Vakwamanda beni vamuzolele na kumutsopa. Vatuwibwa kutala umosi. Nove umo wabaze nawa. Kati yange. Kakwesi zimphata ouwakele na Yesu ikeye kangalileya. Amouye kanjitantheke yavi ukuhandeka. Yesu watalele nthoma Petulu. Kaha Petulu wavulukile vyahandekele neni mwangana. Munsimbu ndemba atambeka mulitangwa lino ukanjivyana lutatu. Mwangana twakubundi panga kungoloyo kulita basano lyove lya ngolo yove yakama ove wechele vatatetuva valwisile lizi lyove ove watenukile navo vuloneka wavavetele mwamule chilimo chove ali vakevo nalitavasiano nalutsilielo wavohyelele. Iye anakuveta. Profeta la iye akakuveta. Manenu manenu ngwange munenu kumphunga ya Mphunga ya vakuluntu vasompesa Yesu. Tuleke yobe Mesiyani nganjimileka kamukanjitselela chipwe nganji mihula chihula kamukanjikwanya. Vuno nifume hano mwana muntu akatumama kuchilio cha njambi mkwangolo yose. Kayowe bene umwana njambi ni omo bene munambi. Vatya kuandika ngati achikusahula akuzingalika ng'unike njambi vatya kuandika ngechizo mulonga etutu nevu vyanahandeka. Tumutwalenu kuli Pilato. Ewa umeneni kuno. Umeneni kuno. Twaleni kuli Pilato. Ngatandikira kalingani. Enda. Vakevo vamutwalele kuli Pilatu wavutenu kuhyana vakwavo vose wapwile mukuluntu wa kutsiha makulukazi avantu. Bikanzo munezila kuno olenu ya chimenemene. Tunakwata yala ou atangula vantu vetu. Ikeye wasangu mwine vakwakulandesa mutembele. Mulonga weni uka. Muhisi yenu. Kanja wanene mulonga kumuntu ou. Twamuwane mulonga ngweni kati balambule milambu kuli Sezale. Ngweni napu Mesia mwangana. Mwangana. Mwangana owe umwangana wa Bayundeya ni. Munambe. Waputukile ku Galileya wobuno na kuheta kuno. Ku Galileya. Yalo ka Galileya. Na mulonga ou Helonde amusompese. Ike yali kuno ku Yerusalema. Twaleni kuli Helonde. Iya ulitumbula ove. Veya vaze va okutumbula vandongesi vove. Vavengi ngwavo wekulinga vikomo wese. Ndilingileko chimo. Mwangana wange ikeye natangula bantu bose alitumbula ivene mwangana. Yalou mwangana. Wakasingimiko muyande sienu. Muhiluseni kuli Pilato omuhato weni. Yalao vyanalingi vyahi vyatsila. Mukemo nchikamuveta kahanjika mwecha. Wapandele kwechela muntu umo chinzinda achilika echi. Twechelele mbalambasa. Ewa. Owapuwa kusukika. Ewa twechele numba nambasa. Musukikenu. Ewa, musukikenu. Yove, yove, mvetenu. Likanzo ulavelela Pilato. Ikeye Yesu. Mwamu vikanzo mukumulikanga chize. Mwecheni tena sio. Kalikile kinosi. Mukatulenu. Vuroni vatambekele chikumangwavo Yesu vamusukike. Gocho Pilato watavesele kutsa cha Yesu wechele Barabasa uze ivahyangele kutsiha kaha wavahele Yesu ulinga vamusukike. Yove, ndizina lyove iya? Simoni wa Kusilene. Itakuno. Vatulenu byonzi. Ove, tabata eti. Tuyoko, enda. Iluka. Iluka! Kunima! Kunima! Etu tukukulila mwangana nwa evi nwa. Nwa mwangana. Henu wampwe ku Yerusalemu kati munjilile ande lili lenu enu avene na vana venu mwomunga vyume evi visoloka kumuti utonthola vatichikapha kumuti wakuma. Njambi akukwase tukakubundilila. Kiyoko! Kuno tatiye! Wasi! Wasi! Ya bwobuno! Kulutwe ya! Wasi! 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 Enda bwobuno! Kiyoko! Bwobuno ya kulutwe! Enda bwobuno! Tuyenu kuli evi. Fundulenu. Akenu chitandike Yesu. Zitulenu zyonzi. Tata vechele mwamuka watantheke yavi vakulinga. Wobwele bakwabo alyobole ibe. Ewa yobe yobe ibeni nga yobe Mesia suluka chilinda kanu. Tulekeseko chimo chipupu chove. Yesu vamusukikile ne vakwa vipi vavali kukava ku vuprofeto cha vaprofeto va Njambi kulutwe lwa vihita vya miaka. Ubu kati bumo buzalo wa bose. Kuno lingenu wowe kati mutabule ange njikumileka tweyenu echi yange njikukalako nsimbi yange njengela. Ah, unavezika vika ukalinganacho wobuno unachiwana andende njivule. Chilekesa bachihakele ha mutwe wenu. Owu ikeye mwangana wa Bayundeya. Lyohyo iwene nga umwangana wa Yundeya. Kati yobe Mesia ni lyobole webene kaha netu nawa kaubwila bwoma njambini ikeina tambula lika chihiso bunoni kalingile vupi bunoni obe chakufila. Njivulukeko Yesu omuukeza mu bwangana bwo. Ange njikukuleka lelo wenu kakala mchitungu hamo nange. Haola ya mkatika mutana milima yezile hamavu noho yali 15 ya chingwezi. Tanga ya mutembele yatavukile mukati. Tata, mumaboko obe njinakundika chimembesi change. Kakapitao wa mwene vika vya solokele wa zumbangele njambi. Njambi wa bumpahu chili yala ou wapwile wabubyuke. Yosefa mkwa Almateya mukwa mpunga ya kusompesa wa buvyuke ikeye kayundeya katavele vivalingile waile kuli Pilatu wavundile muvila wa Yesu autsinde kulutu lwa litango lya kulemesa. Twechelenu tulina kukava muvila wa mwangana wetu. Kwiza chachili twayeni sapalalo ikuswele. Muchalumingu chimenemene vezile ku chihilo vanehele vihemba vivavyukisile. Vawanene livwe vanalyandu munalaza vuno nivengililemo muvila wa Yesu kavauwanenemo. Vika mkulenge ya mukwa kuvazi kunowa hiko na sanguka vulukenemezya ku Galileya mwana muntu vakamuhana vakamsukike akasanguka kulitangwa lya mchitatu. Halakanenu liwe vanalyandu munako twakovelele uno ni muvila wa mwangana wahimo. Vati muvila wa mwangana wetu wahimo. Kaha vantu vavali vatusolokelele tungelo vazimiene kaha vatulekele vikamulengeya mukwa mwono hakati kavatsi chili vene. Tutavyenu. Etu twamono twayenu mumone muchihilo mwangojo mwangana wahimu. Petulu tutave etu. Yesu asolokele ku vandongisi vavali vakevona nzolela vahilukile ku vakwavo. Mwangana na sangu kavene nalisolola kuli Simoni. Etuka twa munongonwene kati munjila. Amuapazwile mbolo kaha twamtantekeyele. Kwemau vikanzo waililile kuze. Chiyulo chikale nene. Vikanzo munome na mitima. Vikanzo mu mitima yenu mulizi mpata. Talenu mavoko ange na vilyato vyange. Talenu yange vene. Njikwatenu mumone. Momu chimembesi kachesina nsitu na vitsihangwe ange. Evi vikevyo vyuma vinjamilekele nsimbu njakele nene. Vyoso asonekele kuli ange mulisiko lya Mosesa na waprofeto na kuvisamu vinapuma. Viva nasoneka. Mesiya akayanda. Akasanguka kuvatsi kulitangwa la msitatu. Mulizina leni muzimbu wa kwaluluka na kwechela vipi vakavyambula kumiyati yose. Kusangamuka mu Yerusalema. Mvakaleho avyuma evi. Ange iwene njimine hela litawasiano lya tatu. Vuno nisimbulenu mwimbo. Noho mukazala ngolo ya kufuma mwilu. Mwangana mivezikisena kuminyunga. Ngolo ya mwilu na hamavu vananjiheyo. Longesenu miyati yose na kuvambatiza mulizina lya Ise na Mwana na Spiritu Santu, na kuvalongesa kunyunga vize njamisikile. Kaha ange jilinene matangwa ose na hakukotoka cha miaka. Amen. Chihilo chize chakele muvila wa mwangana Yesu kava uwane nemo. Matango atatu kunima lya kumusukika wasangukile. Ikeye alina mwono, ayanga ukovela mwono wove. Yesu ivene ngwenyi. Yange chisangukilo na mwono. Owanjitsilela chipwe akusa kasi akayoya. Ngwe makulukazi avali a miaka anahiti fume hakusanguka cha Yesu. Ikeye na kalelo alina mwono mukwa ngolo ya kama hamavu. Vanguvulu vakama wawovuno kuvanakele vanahiti. Vakuvyuka vakulilongesa vya vingi vanahiti. Vunoni Yesu kasi ayoya lelo. Ikeye muntu umolika wa seho ya kama. Kusemuwa cheni cheka mbimbili yangwayo ikeye wa semuwa ku mwanampwewo Maria uze kanda alimona na yala. Mwono weni kawalipwile na ngolo ino ya chisemwa cha hamavu. Ikeye wayoyele mwono wa kulela walingile vipupu vya vingi. Muzimbu weni kawalipwile ikeye ahana chilemo na mwono wa uha kuvose nga umutambula ngwe mwovole na mwangana. Kwose kuheta muzimbu weni mwono wa uha na lulavelelo viputuka. Kutsa cheni hachilindakano chalipwila. Hamakulukazi avali a miaka anahiti Njambi wa vyose watumine mwaneni Yesu Kristu atile vipi vya vakwamavo. Ikeye wakutsila ove kusanguka cheni chalipwila. Matango atatu chuma cha kukomowesa cha solokele. Yesu wasangukile kuvatsi. Kusemuka cheni, mwono weni, kutsa cheni na kusanguka cheni. Chilekesa vwino Yesu mwana njambi mwovole wa vakwamavo. Yesu Kristo owali na mwono lelo, ikeye ahyanga kukovela mu mwono wove, kuechela vipi vyove na kukuhya ngolo mukuyoya mwono wa wingi, ivwa mezi eni. Twayenu kuli yange, enu wose muli na kufitangana na kulemuwa, kahanji kamwihwimisa, yange njila na busunga na mwono, na umo wahi eza kuli tata, kuvanga hali yange. Bimbili yangwayo, vosi vanalingi vipi vanasimina kuvumpahu wanjami. Ikeyo na wangwayo, fweto ya vupi kutsa. Vwana wanjambi mwono wa yaye muli Kristu Yesu. Omo Yesu watsile wafwetele vipi, vovuno nalivyukisila kukovela mu mwono wove. Tala njamana kulipito na kutota, ngaumosi ewa lizi lyange, kaha asokolola lipito, jikakowela kuli ikei. Lingatuseteke chilemo cheni na kutambula mwono wa yaye, unapande kumutambula na kumulanya akovele mu mwono wove. Nga chizango cha mutima wove, vundila chivundilo cha kutsilela Yesu Kristu, kaha akovela mu mwono wove. Echi chivundilo cha kukulomba ange njikahandeka hakatete. Mwangana Yesu njikuhyanga yove njina sansela mukutsila hachilindakano omu vipi vyange. Ange njikutambula ngwe movole na mwangana wange, nyunga mono wange na kunjipwisa muze muhyanga ove. Amen. Nga chivundilo echi chihandeka chizango cha mutima wove, vundila vovuno vene. Vundila mu mutima wove, njikave mukuvundila mukuholoka. Mwangana Yesu njikuhyanga, njinasansela mukutsila hachilindakano omu vipi vyange, njisokolola lipito lya mono wange, njikutambula ngwe mwovole na mwangana wange. Nyunga mono wange kunjipwisa muze muhyanga ove. Amen. Vovuno unavundila chivundilo echi mulutsilielo, kaha unalanya Yesu kukovela mumono wove. Uhasa kutanteke ya mpundu ngechize ikeye na kovela muli ove, mumu na tsilielelesa kukovela nga ove umulanya. Uhasa kutanteke ya ngechize vipi vyove vanavyechela, ove umwana njambi nawa ulina mwono wa yaye. Nga uhyanga kueseka mwono wa kama uze Yesu nalikuminya. Handekaneni matangwa ose muchivundilo. Wana mangana eni akuvyuka kumwono wove. Tanda visoneka. Kahali kungulule na vakwenu vawalema kaha mukave. Mukumanesa nsimbu yose vulukavize vya vyuka vyanalikuminya Yesu. Kanjimiseza likaleni, jilinenu matangwa ose na kukotoka cha myaka.